Nah, 186 ketemu nih. Waras kagak ya? Ah, Misi, Hah? Pak, Oh iya, paket Pak. Paketnya Pak. Paket apa, Mas? Paket yang Bapak pesan. Oh, Iya. iya. Oh, ini paket ini. Iya, paket itu Pak. Oh, paket ini, Cak. Paket Bapak. Eh Bapak, jadi buka. Emang apa? Dibuka udah bayar. Ini kan sistemnya COD Pak. Nah, kan udah dibayar pakai itu. Apa yang elektronik, elektronik. Elektronik. Iya. Beda Pak, ini mah sistemnya COD. COD itu bayar di tempat. Apa gimana sih? Bayar di tempat sini. Ya iya. Lah, iya emang ini rumah saya. Lah iya. Jangan dibuka. Lah, ini kan punya saya. Lah iya benar, tapi Lah, jangan, lu ngajakin berantem sama gua? ya enggak Pak. Lu ngajak berantem? Ya enggak. Pengen berantem? Enggak. Nah, ini. Wah, Pak. Aduh jangan begitu Pak. Wah, gua bakal bukti nih, gua rekam nih. Ini nih. Wah, Ini lu. Kok berdiri justru berantakan lu? jangan Pak, jangan, Sering jangan. banget lu paket-paket gua. Enggak Pak, enggak Pak. Nih, ini nih, mau lu. Pakai minum, Bang. Hah? Hah? Apaan ini? Gua bedil lu. Obat. Apa, Bang? Ini Bu, paketan saya kagak mau dibayar nih Bapak ini nih. Oh, Apa iya lu? iya. Nih, Bang, nih, Bang. Nih. Ya udah. Maaf ya, Bang. Ya masih, Nih. ya, masih Bu ya. Eh, Bang, eh, Bang, minum obat, minum obat. Minum obat. Minum obat. Ya, kan? Apa gue bilang? Ah, singit kan? Ah.